Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Bu UATV, biz sizlerge Ukraina aqqında tarif etemiz. Bugün martnıñ on yedisi, cuma künü. Qırım vaziyeti ve Rusiyede siyasiy mabüslerniñ vaziyeti aqqında Avropa parlamentiniñ deputatları söz yürütti. Bugün bu mevzular boyunca acele munaqaşalar keçirildi. Beklenilgeni kibi, muzakereler neticesinde beyanname qabul etildi. Evel siyasiy mabüslerniñ tuvğanları Avropa parlamentine muracaat etip, Rusiye türmlerine sahte qabaatlavlar boyunca 44 ukrainlini yoqlanğan Rusiye taqiqatçı ve mahkemecilerine qarşı yañı cezalarnı kirsetmege talap etti. Olarnıñ arasında rejissör Oleg Sentsov, uquq qoruyıcı Emir Usein Kuku, jurnalist Roman Suşçenko ve Qırımtatar Milliy Meclisiniñ muavini Ahtem Çiygoz. Bütün olğan qanunlarnı bozıp, Rusiye arbiyleriniñ nezareti altında, halqara nezaretçilerniñ ve saylav aqqı olmağanda üç yıl evelsi Qırımda yarımada statusı aqqında referendum keçirildi. Bu qanundan tış areketni Rusiye ukrain toprağınıñ işğali içün temel olaraq qullandı. 2014 senesi ukrain yarımadası, Qırım. Bütün memuriy binaları endi yeşil adamçıqlar dep adlanğan şahıslarnıñ nezareti altında. Ukrain bölükleri belgisiz Rusiye arbiyleri tarafından blok etilgen. Soqaqlardaki bilbordlar Rusiyege keçmege çağıra. Saylav bölüklerine referendumnıñ keçirilmesini köstermege tırışalar. Keçirilecek sanı bir qaç kere avuştırılğan edi. Areket yañı teşkil olunğan halq imayesi ve Rusiye arbiyleriniñ nezareti altında keçirile. Eto takoy psevdodemokratiçeskoye. Bu halqara uquqınıñ qaba bozuluvı ve diger devlet toprağınıñ tsinik işğaliniñ soñki demokratik örtüsidir. Ekinci cian cenkinden soñ ilk sefer bir devlet başqa devletiniñ toprağına zapt etti. Sahte referendum tertibine eki sual qoyulğan, Qırımnıñ Rusiye ile birleşmesi ve 1992 senesi Anayasanıñ qaytarılması içün, yani yarımadanıñ mustaqilligi içün. Bunıñ ile razı olmamaq ve Qırımnıñ ukrain statusını qaldırmaq imkânı yoq, amma er kes rey bere bile. Bıli zafiksirovanı râd sluçayev. Bu referendumda Rusiye pasportları olğan RF vatandaşlarına rey bermek imkâniyetini de bere ediler, şu cümelden silâlı insanlarınıñ bulunğan saylav bölüklerinde de. Şunıñ içün buna ayta bilem ki, işbu referendum avtomatlarınıñ nişanı altında keçirilgen edi. Bu şaraitlerde başqa neticeniñ olması mümkün degil. Teşkilâtçılar birden yañlıştı. Rusiyege yarımadanıñ qoşulmasına sahte referendumnıñ yüz faizi qol tutqan eken. Raqamlarnıñ uydurılmasını Rusiye ceryanları da tasdıqlay. Böylece, Rusiye Federatsiya prezidenti yanında insan aqları boyunca Şuranıñ malümatına köre, tek 30-50 faiz saylayıcı kelgen ve Rusiye kelecegini sahte bülletenlerde tek yarısı rey bergen. V ramkah mejdunarodnogo prava, v çastnosti. Avtomatlarınıñ nişanı altında referendum esas halqara ve ukrain uquqiy qadiyelerini qaba surette bozğan. Olarğa köre, Ukraina territoriyasınıñ meseleleri yalıñız bütünukrain seviyesinde al etile, yerli seviyede degil. Bundan da ğayrı, özüne idare etüv aqqı, halqara qanuniyetke köre, tek tamır halqlarında bar. Qırımtatarlar referendumnı tanımadı. Esas halqara teşkilâtlar ve dünyanıñ çoqusı memleketi Qırımdaki referendumnı tanımadı. Onı qanunsız adlap, neticeleri ise iç adliye küçüne saip degil. Amma Moskva buña qulaq asmağan ve martnıñ on sekizinde Kremlde federatsiya terkibine Qırım ve Aqyarnıñ qoşuluvı aqta añlaşmanı imzaladılar. Halqara havfsızlıq sistemasınıñ negizlerini bozıp, qayd ete siyasetşınaslar. Zahvat territoriyi Ukraina. Ukrain territoriyası qısımınıñ Rusiye tarafından zaptı halqara havfsızlıq sistemasınıñ bütün ümdelerini bozğan ve cenkten soñraki havfsızlıq sistemasınıñ sıñır toqunmazlığını ümdesi. Halqara uquq ümdeleri BMT beyanatında qayd etilgen, em de 75 senesindeki Helsinki senetiniñ qaideleri. Bu er şey neticede Telüke astında qalğan bu qurulış ğayet zordır, bütünley olmasa bile, bayağı devirilgendir ve o vaqıttan üç yıldan berli halqara havfsızlıq sisteması kergin buhranı yaşamaqta. Rusiyeniñ kelmesi ile yarımadada ayırım, taqip, hırsızlav, tintüv ve boysunmağanlarnıñ tevqifleri başlanğan. On biñlerce insan yarımadanı terk etti. Qırımtatar resurs merkeziniñ malümatına köre, qırqtan ziyade faali siyasiy mabüs olğan. On bir insan işğal devamında elâk oldı, on dörtü belgisiz ğayıp oldı. Mecliste deyler ki, işğalcilerniñ maqsadı, tamır halqnı tuvğan toprağından quvmaq. Qırım ve Donbassta Kreml cinayetleriniñ delilleri Gaagada BMT Halqara mahkemesinde Rusiye tarafından terroristlerge maliyeviy yardım kösterilmesi ve ukrainli ve qırımtatarlarnıñ ayırımı aqqında işlerniñ ögrenilmesi vaqtında seslendirildi. Öz davasında Ukraina vatandaşlarınıñ aq ve ayatını qorumağa ve tecavuzcını mesüliyetke çekmege talap ete. Ukraina sıñırlav yolağından yükniñ keçirilmesine yasaqnı lâğu etmege azır, amma işğal etilgen territoriyalarda şirketler ukrain saiplerine qaytarılmalı ve ateş toqtatuv rejimi ğayrıdan amelge keçirilmek kerek. Bu aqta Ukraina prezidenti Petro Poroşenko ukrain telekanallarına bildirdi. Onıñ fikrine köre, ukrain şirketlerniñ zaptına Donbassnıñ qamaçavı yol berdi. Bundan da ğayrı, Poroşenkonıñ sözlerine köre, Kremlge öz başına ilân etilgen cumhuriyetlerniñ tanılması boyunca areketlerini aqlamağa fırsat bergen eken. Tünevin Milliy havfsızlıq ve mudafaa şurası öz toplaşuvında memleket şarqınıñ işğal etilgen territoriyaları ile naqliyat munasebetiniñ toqtatuvı aqqında qararnı çıqardı. Gumanitar yüklerden ğayrı, vatandaş naqliyatınıñ keçirilmesini de yasaqladı. Ukrain milliy para birlemi çalışqan, LDNR ve Rusiye Federatsiyası bücetlerine degil, Ukrainağa tam köleminde bergenleriniñ ödenilgen yekâne yerlerden biri olğan edi. İsteseñiz, Ukrainanıñ adaçıqları olğan edi, Ukrainağa bağlanğan lenger olğan edi. Ve tabiy ki, biz olarnı ve tabiy ki, biz olarnı reintegratsiya vaqtında Ukrainanıñ Donbassqa avdeti ve Donbassnıñ Ukrainağa qaytarılması vaqtında qullanacaq edik. Bu Ukrainanıñ qaytarılması içün temel platsdarmı edi. Rusiye Federatsiyasına qarşı Birleşken Milletler Teşkilâtında Ukraina 800 tonnadan ziyade malümatnı topladı, olardan üç yüzü gizli ve tam gizli imza tamğası altında. Bu aqta baş prokuror Yuriy Lutsenko prezident Petro Poroşenko ile körüşüvinde bildirdi. Baş prokurornıñ sözlerine köre, 1400 zarar körgen insan, 2000 şaat soraştırıldı, 1800 mahkeme teşkerüvi keçirildi ve 100 biñden ziyade maddiy delil toplanılğan, şu cümleden Rusiye silâ ve arbiy tehnikasınıñ nümüneleri, ukrain ordusı tarafından elde keçirilgenler. Baş prokuratura Lutsenkonıñ sözlerine köre, Donbassta terroristik teşkilâtlarınıñ reberlerine qabaatlav senetlerini azırlağan. Evel Ukraina BMT Halqara mahkemesine Rusiyege qarşı onıñ Qırımda ve memleket şarqında ukrain vatandaşlarına qarşı areketleri içün davanı bergen. Kanada halqara toplulıqnı Rusiyege onıñ Ukrainağa qarşı istilâsı sebebinden basqı etmege çağırdı. Kanada akimiyetiniñ Qırımda referendum keçirilmesiniñ üçünci yıllığına bağışlanğan beyanatı aqqında söz kete. Vesiqada aytılğanı kibi, işğalden berli yarımadada insan aqları bozulmaqta. Ottava Ukraina vatandaşlarına qol tuta ve Moskvağa iqtisadiy cezalar yolunen basmağa çağıra. 2014 senesi mart on altısında Rusiye Qırımda sahte referendumnı keçirdi, neticelerini Ukraina, Avropa Birligi ve Amerika Qoşma Ştatları tanımadı. Roman Nasirov Pey boyunca SİZOdan çıqtı. 100 million grivnanı Devlet maliye hızmetiniñ sabıq başı içün onıñ apayı töledi. Bunı mahsulaştırılğan qabarcılıqqa qarşı prokuraturada bildirdiler. Endi Nasirov birinci talapları ile taqiqatçılarğa kelmeli, elektron bilezlikni taqmaq ve Kiyevni izinsiz qaldırmamaq, bulunuv yeriniñ deñişmesi aqqında bildirmek, bu iş boyunca şeklengen diger insanlarnen qonuşmaq. almaq ve migratsion hızmetke öz çetel pasportını bermek kerektir. Aks alda prokurorlar tevqifni talap etecek. Evel mahkeme Nasirovğa 60 künlik apis cezasını belgiledi, yoqsa 100 million grivna miqdarında peyniñ berilmesini. Prokuraturanıñ malümatına köre, Nasirov qaçaq deputat Aniçenkoğa alâqası olğan şirketlerge bergi borcuları aqta yañlış malümatnı bergen. Böylece devletke eki milliard grivnalıq zarar ketirildi. Qaçmağa niyetim iç yoq edi. Buna endi delil yeterlidir. Mında olacam ve evde bulunacam, desem olur. Tam imayeni azırlacam. Rusiye ücretli askerleri kün devamında ukrain mevzimlerine 77 kere ateş açtı. Eki ukrain arbiyi elâk oldı, sekizi Lugansk yönelişindeki atışlardan yaralandı. Anda mina atıcı ve büyük kalibrli pulümötlardan boyevikler Krımskaya, Lobaçövo ve Novoaleksandrovkağa ateş açtı. Novozvanovkağa tanklarğa qarşı granata atıcıdan ücüm etildi. Mariupol yönelişinde Vodânoyege büyük kalibrli top ve mina atıcılardan urğanlar. Krasnogorovka ve Maryinka, Gnutovo ve Şırokinoğa tanklarğa qarşı granata atıcı pulümöt ve BMP vastası ile ücüm etildi. Avdeyevkada belki de Donetsk süzgüç stantsiyası işke başlaycaq. Tamir brigadalarına havfsızlıq kefaletini ateş toqtatuv meseleleri boyunca umumiy merkezde eki taraf da bergen. Cumaaqşamı şeerde elektrik aqımı peyda oldı. Mart 14-ünde Avdeyevkağa açılğan ateşten soñ şeer sakinleri üç künge ışıqsız qaldı. Yerli koksohimik zavodı ve Donetsk süzgüç stantsiyası işini toqtatmağa mecbur oldı. Bunıñ ile biz sizlernen sağlıqlaşamız. Ukrainada bu afta böyle tarzda keçti. Daa da çoq haberlerni Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. Sağlıqnen qalıñız!